Pini Karbi Anglong life anarlo birta long pen nili sami jirbon kilingpi. Non puthot birtang ton pen chithandam lona. West Karbi Anglong district ang Anglong Thoma municipal board along sai phu sai phetum bainong kelong lelam arjulong lote nang tumang hu hak ta thek. Bonta la kya hok. Bangso jok kiram tang vu signify sir kebarni palong Thom municipal board asai phu sai phetum chelangsi West Karbi Anglong municipal board employee association mahang pathek ponlo. Ahok Karbi Anglong angkang pialong kidoan municipal board along chukamaratum bainong kelong lelam nang litum arjulong lote manghu hakji. Athe lapo ana chiklo bainong kelong leke kunat pensilatum apiso so pendanglok ahemarit kachelana pon unma pusi nang litum matha tahai. Athe municipal board along saipu saiphetum bainong kelong lelake chiklo ijon jonia lam khali. Lasonsi West Karbi Anglong MP Hamren municipal board achokamaratum bainong kelong lea chiklo lake chiklo jon trok kebra troksi dongkamuka municipal board chokamaratum bainong kelong lelake chiklo jon troksi kebra hini lapen vothat langso municipal board achokamaratum bainong kelong lelake chiklo jon krehini an letanglo langdamlo pulote longthom municipal board alongta achiklo kali aningkana batsai desi bainong kelong le plengtanglo Bangso bainong kelong le puta kachesong ponje phanpura kiram tangbo signify sir cap arni dongkamuka municipal board sa hemalong WKAMBEA amahang pathekpon Bangso song amahang kithek along pen mithang kelong nangja bainong kelong ponje phanpura KACCM tuliram ronghang aphan kachuning ripadupon Nija Karbi Anglong municipal board palong thomdo hamren bethalang so lapen dongkamukam na palong thomdo lasila palong thoma adum pini chingru pet pen dak dongkamukam na municipal board sa hem lawan si phangke ma ke pha ma padu pano paman pano labang so ko paman pano lawan alang itu PC alang tum dadak ka paman pano lan tu beti ko PC phangke ban ke than ji mala ka du ko be pachini ji alang non alang itu dak dolo lasila bang so lam puthak itu pachini ji pan itu non arjubana niltum kacuning dia bangkel la so bainong la kelong le anu bang niltum nang palong dera sonte lan para taku nilitum non e franke bangi nilitum bangke hirelo la non la wikimi mate non la non api itu appointment di pietum phanta ari deploy non so nilitum kelong le dia phan alang litum phanda regularize la so kapat dia phan nilitum la sem sar phan la pen ke la tim Karbi Anglong atum farman lo atum ta mane jur do nang po mate heri do nang po ardi pido nang po lan para ta MP MLA do alang le tum bana la so ardi ki pido nya parsi ne le tum chuning le Bangso song amahang kithek along pen methang kelong nangja bainong kelong ponje phanpura KACCM tuliram ronghang aphan kachuning ripadupon Nilitum aphan prabjin pen bainong na piponang ji pusi pherangkia tumangno palong Thom municipal board achokamaratum kachuning rialam thi chipaklangpo Nilitum West Karbi Anglong municipal board employee association pen naliphan labangso atibu kapanong athike nilitum arjiding pen chokamaratum bainong kelong lip ajo kisum thektik anu nilitum Exam municipal board chokamaratum bainong kelong le antheke dongkamukam 72 months hamren 67 months baithalansu 12 months playing tanglu bonda lasonsi nali cari ponbong aporahu nanglan ponti kajinsu abi ulute inelitu Suri mate hantu cepathir akisun ang lipik alo Dongkamukam pen wiki be Karbi Anglong live Barla nang letanglo longri longpat langkang lumpen ki do thai ka ve ke tha ka thai ka ve si hangjo hang haya pornang le pomlo Lason sikidam tang wo signify sir keparni Biswana district borpothar tingkrong phang chorong langkang lumajok radatum kidu ke thake sungpen chichak nanglo Biswana long ri borpothar tingkrong phang chorong ruini so se arwi ke jang kachimit me pinpen penang an kidu ke lak araratum ahem langkang lum lapen ajok ke ong dong araratum kidu ke thak kichu ki jun lapen choklem chodam anparta kedam ke banga kisung thetan binong lo pusi kisung ke phovek araratum pen nang pachini dun
pinpur pon me labang so hawar langkang lum pining aning kan chot lapukali aning kan wang ta lang ke themate langkang lum ke doverlo bonta sarkar tum pen thangna ra kiraba bilang lapen lang teng ke tenga sai sitami ke claim thek on long lela labang so hawar long aning kan wang son ta thaksi pining le thota lang ke the per pik job ka chilenga to war ka hinu nang klang li hala purada tuma phan MLA lapen panchayat election ahut towar nang salam pipo pulam chak abatai piderapi pinierni anta towar ka henu lapen lang ke the anparta hemrit kanglum arara tuma phan thangna ra saita kedeng pipona belang puta phirang ke phan ang pachini de Biswanath Pen Chandra Singh Rongpi Karbi Anglong la Pini la ke vosik ni phai keplo la si bang so ning kan ke cheng siar ni chong hor ni ke joy mate solar eclipse pen arni ang tang ka durei la puson ang thek pini arni kang sam por phai sima lom pen ilitum thek pon longji pini nangli tuma thengno ka peklang ke nang so da bir tar jui tha surihini rai inkorai sima te la so ning kana long ke cheng sia phong akesar sara tum pen ikapachini pon chong hor ni ke joy la bang sor ni la ke vosik ke chiklo ni phai kep mate pini arni lo apor ka pangcheng ponji lake arni kang sam por phai sira minute pi kebra hini pen arni kang sam por phai plira minute crazy pen ke arni ang tanga velo Karbi Anglong life a birta khilang ke do anara phan kapachini pon thu birta la puson helo arni aphan chong ho ke joy pamejia por lake arni kang sam por phai plira minute crazy pen North America Russia Greenland Europe North West Africa hei huya deralong men si joyji puthora birta jui tha Surihini rain koi resi pining aning kanang bong ke cheng sia phong chong horni ke joyang thek ke long ponji lake vosik ni phai cap mate pinier ni lo Arunachal Pradesh Ladakh shei adim penta bangso chong horni ke joy ang thek klar dak thek longji apor ka pangcheng ponji lake ani kang sam por phai sira minute li kebra hini pen News Desk report Karbi Anglong live Pini narlo birta ke lapon si kang tonik lo do me thak me kardong